Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yián to dui tin din anik onorar muúntu no accílam. Toi báiyaindor uore ador muhábbot asé de tálla aziya aiccí. Te onora faille video gán cúru óite ageri foijjonto fúniba, ar faille share goriba. Aziya hotá hoiyum de, uldha cída gorí ore kessú hotábattá hoiyum, mohos óiye hotá gán hoiyum. Ze báiyaindóttu zodi, ze báiyaindóttu hotá iín lage, ítaralla hoiyum diya. Foila cúrur mazé Bangladecór muhájer kemor mazé dhoilla bodhoilla hotá ókkol fúna zar, hórkot ókkol dahá zar. Ínor babute kessú malumat goijjí de cúrutore. Ínor babute kessú hotá hoiyum. Bangladecór mazé yián to dekílam de, senabahiniye duwá manúic dóijje de yó dekílam. Tóile manúiccún hon manúic? Eçé bout zone bout dhoilla gorí ore social mediar mazé, mani, aijjó foijjonto Rohingya koumor cúndor no saá de dahá zar. Añárattú zodi Rohingya koumor cúndor saito mone hoó de zodi óile, añáráre zeén goríbo gorók goi, añára zehón tarár decót así, añár hotá óiye de, añáráre zendilla goríbo gorók goi, zetodilla bahána dibo douk goi, íin honó kessú ekkán matár mazé no aní, dhemagot no aní, hóbare sera. Yá manúic zedún uwá dóijje, íin dhoilla bodhoilla kúnir asami, dhoilla bodhoilla dhahaitir asami, dhoilla bodhoilla sontarasi, endilla hoór uwá. Onoráre añí buzái farir né hozani. Mogor eçé hákikotor mazé añáráttu buzá foré duwán, Suháib tará yó ARSA t accíl, Fozul Kobir tará yó ARSA t accíl, Abdul Halim tará yó ARSA t accíl. Dhoilla bodhoilla ziín niki Bangladecór mazé ehón dóra hár, iín beggún ARSA r bútore noiya noiya accíl. Ehón ARSA t asé de añára honnín dóijjum de, ziín niki ehón moidanot asé, laci. Iín ARSA t asé de India dóijjum de. Báiyain, mor holizar thukur ókkol, onorá meérbani gorí news banaité, news banaité Rohingya koumoré ar no fosaiyó. Allar waste. Kiyólla onorár iín video no sai de no, beca beci sai. Yiántu Mahbubur Alom Minar báiye clear gorí diyé wa. Folanar kúnir asami, dosonar kúnir asami, dosona zagar mazé dhahaiti goijjé, dosona zagar mazé yaba fasar goijjé, endilla dhoilla bodhoilla clear gorí hoiyé wa. Añí honikka nam dóri no hoóidde. Añí nam uitarár dóri fari, zetará niki sontarasi goré. Arkanor zobin, Arkanor zobinolla bóli. ARSA r guruf zibá asé, íbar nam dóri ore hoi fari de. Añí ar gunor nam dóri hoi no fari de. Añáttu no aiyé de. Toi yíanolla. Toi íbaye odot accíl, deikké, hane fúinne, iín, íbaye hondilla gorí hoiyé de, kiyólla hoiyé de, yían añára honó no zani. Íbaye direct clear gorí hoiyé wa. Hóde ARSA r sontaras ókkol endilla hoiyé wa. ARSA cóntaras hoilé hoókgói, ar gom hoilé hoókgói. ARSA gom ne no, gom ne hóraf, fura duniyaiye dehér, ar fura duniyaiye ítarar uzu sairé yó. Yíanolla, ar yíantu uggúa báiyoré kidnap gorí loigílgói. Íbayé foóila cúrur mazé dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoiyé. Ehón íbayé bicí cúndoijja hotá hoiyé. Honó fathíye, sairgúa fathi asé, sairgúa fathír bútore honó fathíye íbaré kidnap goijjé dé noó. Íbaré, íbar bondú bandór bútore óde kidnap gorá báiye dé, kidnap goijjé dé. Beca beci maijjé bóli hoór báiyoré. Tóu báiye yíanolla fura duniyar kuna kuna ziín niki Ruáingga báiyain ókkol asé, ítarattú modot saiyó. Ze honó báiyain zodi modot faró dé zodi óile, onora bái íbaré yó modot goríba. Íba Ruáingga bái. Íbaré yó faile zeddúr faró, eddúr modot goríba. Te yíanolla, yar baade zaiyóre aññí Arkanor zobinor mazé kessú malumat loiyí. Arkanor zobinor malumatoré ekkána goríyoré hondhilattú hondhilótte yíanor ekká fúni. Ehón Arkanor zobinor mazé bicí hóraf din ókkol soli zargói. Noó ham horós, noó hána fina, noó cúndor gorí solafira. Mog bagiye Busidongor hárir mazé beca beci ódode zulúm gorér. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye ódode Busidongor hárir mazé ódode saiyóre óiye, dekéró. Mog bagiye ze zulúm gorér, zulúm inottú zodi basi faridde zodi óile añára kamiyab óiyum. Añára keéngoríyoré basiyum? Basibar surot ek fúçottu añáráttu dahá no zar. Ehón Busidongor hárittún fara fara, fara fara, gura gura, 10 bosóijja, 12 bosóijja fuain ókkol, 10-15 bosóijja fuain ókkol, Mog bagiye bola zuri, bola zuri goríyoré loi zargói. Ar Mog bagiye aró húmki dedde, iín zodi fuain, iín zodi dár goidé zodi óile, maa baforé mari félaiyum, en hoiyóre húmki ókkol der. Hotá buzí faijjó né? Maa baforé mari félaiyum en hoiyóre húmki ókkol der. Laci añár egana gocí bútore, añár femili bútore, añárar elakar bútore, entú fuain ókkol yar bútor dóri dóri loi zargói Mog bagiye. Aññí e hotágan hoiyúm, añárattún iín Mog bagiye fuain sáin loi zadde eén nodóri aññí, mor bazi ókkol, ar kessúye ódode gúc diyoré, bafor ma foicá fori asé, góror ma foicá fori asé, 8-10 lak thiañ diyoré, 10-20 lak thiañ diyoré, gúc diyoré, fua íba no nizaiyó farer, no nizawai farer. Hotá buzí faijjó né? Iín dehá hotá, sógor hotá, ek zorabor misá no, bái. Ódode thiañ diyo, thiañ dile, no dile asé Mog. Ehón Mog bagiré 10 lak thiañ, 5 lak thiañ diyoré fua no dile, dóñre Mog bagiye thiañ loi farer. Aññí e manúic únoré, añár egana óggoi, añár baf óggoi, añár maa óggoi, aññí e manúic únoré e hotágin hoóidde, añára zodi endilla 8-10 lak, 8-10 lakor hotá bad do, atikku tikka nizor koumor fuainde átiyar dóijje de ítara farar uzu lamilé, farar uzu lamilé, ítararé kermos goróm, ar ítararé modot goróm, yían zodi añára zodi goittám, azi añáráttu fuain sáin loi zai no faittó, ar añáráttu gúco diya no foittó. Ar añáráttu foicá horí asé, don sompottí asé, zaga zobin asé, mone hoilé ekkani besiyóre nizor koumor fuainde hátiyar dóijje dé eçé, ítarattú zorurot lagilé zorurotoré añára fura gorí ditam. Zodi endilla gorí ditam bóli, añáráttun aziya hotá yián añárár mukóttun no neiltó. Mogor añára onorá endilla dec bidecór mazé egana uccí asé dé, báiyain asé dé, iínoré hoóidde yián uddúa naforot. Mog bagiye zodi loizaibar agottún fuainnún, nojuwannún eéngorí kiskisar de, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkole ar endilla moidanor gurufór zimmadar ókkole eéngorí guzor de, tuáñra murabutot zai éçe zaiyóre cámil óigiyoi no faror, Mondu Bosidingor manúic. Óikkattu duror darottún Mogolla bóli neeli goli no faredde. Nam hoói no farir farar. Lamar mikká fumikkáttun duror darottún aiyóre dua éçe murabutore cámil ói farer. Añárar suk dehá. Tóile onorá Mondu Bosidingor bútottún endilla fuain ókkol adoror óigiyoi, holizar boçó óigiyoi, tabizor sóra óigiyoi. Ehón Mog bagiyar eçe giyé bar, Mog bagiye zehón loigiyoi, handar ondaye bonno dórer onorár. Mor bazi ókkol, aró hodin goríba. Beci bóle buraburi añára decór mazé, Rohingya zubanor mazé bosón hoiyé dé onorá fúinno fálla. Beci bóle sirile beci bire. Yíaiyó añára onorá nizor koumolla síkto saidé tolla añára thaik gorí biri zaigói Nailor osir dorir mazé. Óine no, yián gom gorí matár mazé aníyum. Añár hotát honó roón né, asar sorar né, yiánoré kiyál goríyum. Añára zodi añára nizor koumolla, nizor decólla, nizor fridomolla nize zodi kiyá rakítam, aziya Mogolla, Mogor eçe añárattú zaga no foittó. Ar Mogor eçe zadde ítarar hálot hondilla óibo? Ar Mogor eçe zadde ítarar maa bafor hálot hondilla óibo? Onorá hoói faro to. Honó kiyé ei Moge bola zuri gorédde no, onorá hoicca fuain raikkó, onorár hoicca fuain loi zadde góror mazé. Onorá no, ei añára no zaiyum. Añára gór gór ARSA, gór gór mujahed, tuáñra añárar farattún loi zai no faribá, ar añárar farar mazé mukabela goitté mone óile tuáñra endilla face to face mukabela goró. Tuáñrar moidan, tuáñrattúno moidani guruf asé. Tuáñrar moidani guruf, tuáñra dhakiyóre, standby, redi gorí rakiyóre, tuáñra endilla bokaboki goríyóre hoi faro de eçe. Ar tuáñrattú zodi héçam no táito bóli, nize mari táa foittó de. Ehón tuáñrattúno héçam asé, Mogottunare powerful tuáñrattú asé. Ar tuáñra endilla powerful, tuáñra gourob gorí hoi faro de endilla zagat. Tuáñrattú zodi ar Mogor fuainde zodi abar tuáñrattú Musolmanor fuain loi zai farer hoilé, ar tuáñrar fuain loi zoggói na, baijja baijja mari felók goi. Hotá óiye de dur. Hotá no buzó? Ar añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye ar Rohingyar freedom fighter ókkole hon Mogor fua aniyóre bola zuri hátiyar dóraiyé, hon Sammar fua uggúa aniyóre bola zuri hátiyar dóraiyé, hon Murumor fua uggúa aniyóre bola zuri hátiyar dóraiyé. No dóra no ni? Kiyá ítarattún gairot uán asé, ítararé golailé, ítara nol firai diyóre, gaar bútor goli éçe training loi, éçe giya gorí, éçe zaga sai. Mane, ítara giya gorí dibou, ódor nol firaibou. Ítarattú koumi gairot asé. Añárar gunottu, añárar gune Mog bagit goillé, honnot táke de, keén gorédde, keén no gorédde, iín beggún no dekéra, honó uggúa Mogor thalomma goillé de ítara aiyóre, tusur gorí aiyóre, nizor koumor freedom fighter ore aiyóre, zaga zaga iín dahái de endilla honó itihasot uddúa fúinno né? No fúno. Kiyá no goríba? Ó Mogor íba gom lage. Íba añár baf ók, íba añár fua ók. Añár gín Hotá kiliyar goijjá. Íba añár baf ók, íba añár fua ók. Mogor uggúa gom lage. Nizor koumor fridom faitaror. Añárar Ruáingattú ki nái de? Hondila hátiyar nái de? Hátiyaror nam, hátiyaror ham. Hondila hátiyar, hondila ham lade. Ruáingattú asé no ni? Aziya éçe, tuáñra éçe góli maddúmar mone hoilé, agagura hátái saáiyoré, honnóma ki asé ki nái saáiyoré, fúñt gorí faráiyoré zaigói faródde éçe. Yá tuáñra éçe nak kañdi kañdi, koumor muúntu óile nak kañdiba, oçé óile, añár fua uggúa Mog bagit asé, añár fua uggúa militeri asé, añár fua uggúa endila asé, endila hoi farór. En no, endila no goijjó. Yían ammá cúndor no. Aññí ziyán buzír. Tuáñra ehóno zodi éntu zodi basíte mone hoódde zodi óile, ek lomborot, dui lomboror mazé éntu basíyoré nizor koumor faida óiye dé, nizor lá faida óiye dé, endila zodi ham goitté mone hoilé, ehóno farór. Ehóno nizor koumor bútore hátiyar dóri asé dé, íinoré yíñot aiyóre, íinoré yíñot aiyóre, yíanor mazé ham gorí farór. Ham goríyoré onorár bodola onorá loi farór. Aññí acá gorí de eddúrot tuli buzí faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyó saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montón ene bidiyó saite mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí raikké.